jual obat kunidin, jual obat batuk, nang nukarnya 1000, nang nukar umpamanya sekian biji, sudah tahunya pacang diminumnya sagan mabuk. Nah dijuali membuat orang jadi maksiat. Ini jauh daripada pedagang nang jujur. Jadi pedagang yang jujur nang dapat naungan aras pada hari kiamat, nang berkumpul lawan para nabi, para siddiqin, itu pedagang nang menjual barang nang diridai Allah, menjual barang nang kada sagan orang maksiat, penjualannya jujur, berjualnya amanah, berjualnya kada ada dusta, berjualnya kada memuji barang dan sebagainya. Nah ini pedagang nang jujur, dan niat jualnya pun niat yang baik. An-Nabi dzari'ati wa hum ilaihi wasilati. An-Nabi dzari'ati wa hum ilaihi wasilati. Salamun salamun alaikum ala nabi. Bab mengenai keutamaan usaha dan dorongan atasnya. Adapun dari Al-Quran, maka firman Allah Ta'ala, wa ja'alna nahara ma'asha, surat An-Naba ayat 11. Artinya, dan kami jadikan, ujar Tuhan, siang untuk mencari penghidupan. Siang itu dijadikan Allah untuk manusia mencari penghidupan. Dia sebutkan siang itu dalam tawaran mencari anugerah. Dan dia Allah Ta'ala berfirman, wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha qalilan ma tashkurun, Al-A'raf 10. Artinya, dan kami jadikan bagimu muka bumi, di muka bumi itu sumber penghidupan. Amat sedikitlah kamu bersyukur kepada Allah. Tuhanmu menjadikannya sebagai nikmat, dan dia menuntut kesyukuran atasnya nikmat itu. Dan Allah Ta'ala berfirman, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, Al-Baqarah 198. Artinya, tidak ada dosa bagimu untuk mencari karunia dari Tuhanmu. Kada berdosa berdagang itu, kada berdosa bertani, kada berdosa orang berusaha mencari karunia Allah. La junah, laisa alaikum junah. Ayat ini menurut para ulama tafsir diturunkan kepada orang-orang yang hendak berhaji. Orang-orang yang hendak berhaji itu mereka kada hakun tulak haji sambil membawa barang dagangan. Mereka kada hakun naik haji membawa sambil membawa barang dagangan. Takutan kalau ku berdosa, takutan kalau ku hajinya kada berpahala. Jadi kayaknya biar di Makkah minta-minta kagawian, napakah? Nah Allah kada ketuju macam itu. Ujar Tuhan, laisa alaikum, tidak ada dosa bagimu untuk mencari karunia dari Tuhanmu. Jadi sambil naik haji silahkan membawa barang jualan dari kampung kita, dibawa ke sana untuk dijual sebagai nafkah hidup di sana. Jangan minta-minta di situ. Dalam tafsir Sawi Al-Jalalain disebutkan ada 3 kelompok manusia yang terhubung dengan ayat Allah ini. Ada orang yang naik haji sambil tujuan utamanya berdagang. Ini kan Makkah itu musim haji berdagang nang ianya. Naik hajinya nomor 2. Nah ini orang kada berpahala, tapi kewajiban hajinya gugur. Artinya kewajibannya sudah gugur, namun pahalanya kada dapat. Kenapa? Karena tujuannya berhaji itu nang utama adalah membawa
perdagangan. Ada kelompok yang kedua lagi, orang naik haji itu sama tujuannya, berdagang sekaligus naik haji. Andai kata inya kada berdagang, inya kada naik haji. Andai kata inya naik haji, inya kada berdagang, sama. Nah, ini orang pahalanya ada cuma sedikit dan hajinya pun gugur. Kelompok yang ketiga, orang yang naik haji, tujuan utama naik haji tapi sambil membawa barang dagangan dengan tujuan untuk menafkahi diri kita di sana. Nah, ini orang-orang yang mendapat pahala dan dunia akhirat. Orang yang dapat keuntungan dunia dan akhirat. Jadi mulai kampung membawa dagangan, tujuannya untuk menunjang haji supaya di sana kena diam nafkahnya ada dari dagangan ini. Nah, itu dapat keuntungan dunia dan akhirat. Laisa 'alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah. Al-Muzammil. Artinya, dan orang-orang yang berjalan di muka bumi mencari sebagian karunia Allah. Dan Allah Ta'ala berfirman, fantashiru bil ardi wabtagu min fadlillah. Artinya, dan bertebaranlah kamu di muka bumi dan carilah karunia Allah. Adapun hadis-hadis, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, minaz zunubi zunubun la yukaffiruha illal hammu bi talabil ma'isah. Artinya, sebagian dosa-dosa adalah dosa-dosa yang tidak dihapus kecuali oleh pikiran dalam mencari penghidupan. Kita berpikir mencari nafkah itu bisa menghapuskan dosa. Berpikir untuk mencari penghidupan supaya bisa mengungkusi diri, mengungkusi keluarga. Nah, kita berpikir untuk itu bisa menghapuskan dosa. Dan beliau alaihi salatu wassalam bersabda, at-tajirus saduq yuhsyaru yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada. Artinya, pedagang yang jujur pada hari kiamat akan dihalau bersama siddiqin dan orang-orang yang mati syahid. Hadis lain riwayatnya menyatakan, at-tajirus saduq tahta zillil arsy yaumal qiyamah. Pedagang yang benar-benar sadik, pedagang yang benar-benar jujur, itu berada di bawah naungan aras pada hari kiamat kaina, kada kepanasan. Tapi at-tajirus saduq, pedagang yang jujur. Pedagang yang jujur itu artinya sangat banyak, sangat luas pengertiannya. Satu, pedagang yang jujur itu pedagang yang benar-benar amanah. Ada kerusakan barang, ada keaiban barang, dipadahkan. Yang kedua, kadang mau memuji-muji barang dagangannya. Yang ketiga, dalam perdagangan itu inya benar-benar berjalan sesuai dengan syariat, ijab kabul, akad dan sebagainya. Yang keempat, barang yang didagangnya itu barang dagangan yang disukai atau diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pedagang nang saduk. Inya kada berjual barang, kada berjual benda nang dimurkai Allah. Inya kada berjual barang, kada berjual benda nang membuat orang jadi maksiat dengan benda itu. Misal berjual baju rok umpamanya. Kalau baju rok, baju perempuan nang kelihatan auratnya dijual nih, itu segan bini-bini memakainya. Ini pedagang nang kada saduk ngarannya.
bujuranya berdagang baik, cuma nang didagangnya ini nang maulah orang jadi maksiat. Berjual emas sudah tahu nang memakai ini lalakian orangnya, itu kada pedagang nang saduk ngarannya. Berdagang obat nang nukarnya pacang dipakainya mabuk-mabukan, sudah jelas itu ngarannya. Jual obat kunidin, jual obat batuk nang nukarnya 1000, nang nukar umpamanya sekian biji, sudah tahunya pacang diminumnya sagan mabuk. Nah, dijuali membuat orang jadi maksiat. Ini jauh daripada pedagang nang jujur. Jadi pedagang yang jujur nang dapat naungan aras pada hari kiamat, nang berkumpul lawan para nabi, para siddiqin, itu pedagang nang menjual barang nang diridai Allah, menjual barang nang kada sagan orang maksiat, penjualannya jujur, berjualnya amanah, berjualnya kada ada dusta, berjualnya kada memuji barang dan sebagainya. Nah, ini pedagang nang jujur, dan niat jualnya pun niat yang baik. Hanya ada sebagian perkataan ulama bahwasanya al-Islam mahjubun bil muslimin, artinya Islam itu didinding oleh orang Islam juga. Maksudnya Islam itu dirusak oleh orang Islam juga. Nang menjual bir itu orang Islam banyak di warung-warung. Nang menjual obat mabuk-mabukan orang Islam juga. Nang menjual baju-baju nang membuka aurat di pasar orang Islam juga. Jadi nang merusak Islam itu orang Islam seorang. Nah, pedagang macam ini jauh daripada pedagang nang as-saduq ngarannya. Keuntungan nang didapat dalam dunia kada seimbang lawan siksa nang bakal diterima di akhirat. Berapa ada hubungannya itu? Jadi pedagang berpikir walaupun untung, tapi kalau merusak Islam kada ada untungnya. Bahkan kayaknya menyesal kada terkira. An-Nabi وهو إليه وسيلتي